פיין. יעצט האלט מען דא אין פרק ד, פרק ג'. יעצט פשוט א קליינע recap. די לעצטע זאך וואס אונז האבן געזען איז אז מרדכי איז יושב בשער המלך. פשט איז מרדכי האט באקומען א געוויסע promotion. און ער זיצט בשער המלך. און מרדכי האט געראטעוועט אחשורוש פון א assassination plot. נו, וואס געשעט? אחר הדברים האלה, איז מרדכי באקומט פארשטייט זיך א promotion. ניין, אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשורוש את המן בן המדתא האגגי. וינשאהו. איז. יא, דאס לכשעצמו, כ'מיין, פיין. פיין, אבער לאמיר פארגעסן פון מרדכי אינגאנצן. אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשורוש את המן, בן המדתא האגגי. וואס איז זיין יחוס? ער איז א זון פון המדתא האגגי. ווער איז האגגי? אגג. אגג איז די נאמען פון די מלך פון עמלק. וינשאהו וישם את כסאו מעל כל השרים אשר איתו. basically, ער האט promoted המן, המן איז געווארן ממש משנה למלך, משנה למלך, prime minister, ס'האט בעצם די זעלבע משמעות, ער איז געווארן די גרעסטע שר אין די גאנצע government, עד כדי כך, אז וכל עבדי המלך אשר בשער המלך, וואס מיינט עבדי המלך אשר בשער המלך? נישט די מענטשן וואס שטייען אין די זייט אזוי ווי אין די pictures, די מענטשן וואס שטייען אין די זייט איז דאס, ניין, עבדי המלך אשר בשער המלך מיינט אלע מיניסטערס אין די government אשר בשער המלך, כורעים ומשתחווים להמן, איז המן קומט אריין אין פארלימענט, די גאנצע עולם prostrate זיך אויפן floor. יעצט מרדכי אלס איינער וואס זיצט אין די לאמיר זאגן די 250 מענטשן זענען געזעצן אין פארלימענט, און די גאנצע פארלימענט יעדער איז אויסגעשטרעקט אויף די floor, חוץ און מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. so דאס איז די picture וואס מען דארף זיך פארשטעלן. יא, ס'איז נישט די picture וואס מען האט נארמאל אין קאפ, אז המן גייט אויף די גאס און אפאר homeless מענטשן דארט בוקן זיך און מרדכי נישט. ס'איז די עולם זיצט דארט אין אין די שער המלך, און מרדכי קומט אריין, און דאס אז ער איז וינשאהו מעל כל השרים איז זיך מתבטא בעיקר אין קאנגרעס, בעיקר דארט, מען קומט, יעדער בוקט זיך און מרדכי נישט. פיין. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? וואס ביסטו עובר די מצוות המלך? און ער האט זיי ignore ט. פארוואס האט ער זיי ignore ט? כ'ווייס נישט, כ'ווייס שוין פארוואס ער האט זיך נישט געבוקט, מ'וועט באלד זען. ויהי כאמרם אליו יום ויום, זיי האבן עס אים געזאגט אזוי יעדן טאג, דארפסט נישט ליינען צוויי מאל, ס'איז א standard קרי מיט א כתיב, די קרי איז באמרם, I'm sorry, די כתיב איז באמרם, די קרי איז באמרם, מ'קען עס ליינען איין מאל, ס'איז גוט. ויהי כאמרם אליו יום ויום, ולא שמע אליהם. ער האט זיי, ער האט זיי, ער האט זיי אוועק געמאכט. בקיצור, ער האט זיי ignore ט. eventually האט זיי נישט קענט ער דאס. איז, ער האט זיי געענטפערט. וואס האט זיי געענטפערט גייט מען נאר זען א מינוט. ויגידו להמן לראות היעמדו דברי מרדכי. so זיי האבן איבערגעגעבן פאר המן צו זען, היעמדו איז אביסל א א pun, יא, היעמדו ווייל ער שטייט, אבער היעמדו דברי מרדכי מיינט אז כאילו עס גייט זיך האלטן, ער גייט ווייטער זיך האלטן ביי זיך. פשט איז אזוי, אפשר האט דאך המן נישט באמערקט, so מ'גייט ברענגן המן'ס attention, המן זאל זען, מ'וועט זען זיין reaction, נו לאמיר זען, נו, גבר, לאמיר זען אז דו וועסט נאך שטיין, פיין. וירא המן, היעמדו את דברי מרדכי, וועלכע דברי מרדכי? כי הגיד להם אשר יהודי. ווייל ער האט, ווייל מרדכי האט זיי געזאגט, א גרויסע סוד לכאורה וואס קיינער האט נישט געוואוסט, אשר יהודי. וועגן דעם בוקט ער זיך נישט. לאמיר פשוט ליינען נאך אפאר פסוקים, נאך איין פסוק, נאך צוויי פסוקים, וירא המן כי אין מרדכי כורע ומשתחוה לו, וימלא המן חימה. ס'איז משמע כאילו אז מרדכי האט ביז דעמאלטס נישט משים לב, המן ביז דעמאלטס נישט משים לב געווען. פארוואס האט ער נישט משים לב געווען? יעצט גייען מיר באלד דורכאויס די גאנצע זאך מיר בויען א געוויסע character פון המן וואס איז אזוי self absorbed אז מסתם האט ער געזען נאר די מענטשן וואס בוקן זיך יא, האט נישט געהאט קיין capacity משים לב זיין צו די מענטשן וואס בוקן זיך נישט צו אים, איז ער געווען אזוי flying high, עכ"פ די point ער האט, אה, וימלא המן חימה, ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, ער האט נישט נאר געוואלט טשעפענען און הרג'נען מרדכי, כי הגידו לו את עם מרדכי, ווייל מ'האט אים געזאגט אז ער איז א איד, okay, און כאילו. פיין. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשורוש על מרדכי. עד כאן. so אונז האבן זיך זייער שטארק געמוטשעט. פארוואס מרדכי בוקט זיך נישט צו המן? איך מיין מ'האט מוכיח געווען גאנץ קלאר אז ס'איז נישטא קיין שום איסור זיך צו בוקן צו א מענטש. יעצט תרגום שני, אונז האבן געזאגט תרגום השבעים זאגט שוין אזוי, וואס איז תרגום השבעים איז געשריבן געווארן טויזנט יאר פאר תרגום שני, אבער. נישט טויזענט, מסתם א גוטע זיבן אכט הונדערט יאר, איז איז דארט שטייט שוין אז די סיבה וואס מרדכי האט זיך נישט געבוקט איז ווייל מען טאר זיך נישט בוקן צו א מענטש, און פשטות איז נישט אמת, מען מעג זיך בוקן צו א מענטש לכתחילה. יא, מען האט געזען אז נישט נאר צו קעניגן האט מען זיך געבוקט, צו דוד המלך האט האט זיך בת שבע געבוקט, און מען רעדט השתחוואה רעדט מען כנ"ל, ווען מען רעדט פון השתחוואה דארף מען אייביג וויסן, השתחוואה אין תנך מיינט פישוט ידיים ורגליים, ס'מיינט נישט אזוי ווי ברוך אתה בשמונה עשרה, ס'מיינט פישוט ידיים ורגליים. איז אזוי געווען ביי בת שבע האט פאר דוד'ן, און אזוי נתן הנביא, און אזוי האבן יוסף'ס ברידער זיך געבוקט פאר אים, און אזוי האט אברהם זיך געבוקט פאר בני חת, וישתחו אברהם לבני חת. so מען זעט, און יעקב האט זיך געבוקט צו עשיו, דאס וויל איך נישט יעצט מעורר זיין, ווייל דאס האט, דאס איז א גאנצע נושא, אבער יעקב האט זיך געבוקט זיבן מאל פאר עשיו. על כל פנים, איז אין דא, איך מיין אין חזל קען מען זעהן איז דא אזוי, איין מהלך זאגט, וואס טאקע חזל זאגן, אז המן האט געברענגט נאך עפעס א עבודה זרה, המן האט ארויף געלייגט אויף זיין קליידער עפעס נאך עבודה זרה און דאס איז געווען די פראבלעם. און די אנדערע מהלך וואס מען זעהט, וואס איך מיין פאר זייער א גוטע סיבה די עולם נעמט עס נישט אן, איז אז מרדכי און המן האבן געהאט א fight. המן איז אמאל געווען מרדכי'ס עבד, און מרדכי האט געהאלטן די צעטל, און מרדכי אין אנדערע ווערטער זאגט, איך בוק זיך נישט פאר דיך, דו ביסט מיין עבד, דו בוקסט דיך פאר מיך. ביידע פון די מהלכים האבן גאנץ גוטע ראיות פון די פסוקים, אבער איך מיין די פראבלעם איז אזוי, די פראבלעם פון די צווייטע מהלך איז, אז אונז לערנען פשט. פשט מיינט, מענטשן, פשט מיינט נישט אז מען דארף זאגן די ווייניגסטע אידישע פשט וואס איז דא. מענטשן האבן אזא הנחה, פשט מיינט מען דארף אייביג זוכן די גרעסטע אויבער חכם פשט. דאס איז נישט אמת. איך מיין ס'איז נישט פשט, ווייל דו ליינסט די מגילה, די מגילה, אויב מען ליינט די גאנצע מגילה, די מגילה זעהט נישט אין מרדכי וואס מרדכי האט געטון א חסרון. פארקערט, די זעהט, אויב דו follow סט די מעשה, מרדכי גייט ארויף. אויב מרדכי האט דא בעצם וועגן אים איז גאנץ כלל ישראל צוקומען צו א סכנה, וואלט די מגילה אים נישט celebrated מרדכי. מרדכי יהודי גדול הרוב היהודים אזוי אזוי. וואס איז ער האט דא אנגעמאכט א חורבן נורא, ער האט כמעט געהארגעט וועגן זיין ego האט ער כמעט געהארגעט גאנץ כלל ישראל. איז ער נישט. איך מיין דאס איז נישט, דאס איז נישט די מהלך וואס קומט ארויס פון ליינען די מגילה. נאך ראיות איז דא נישט אזוי. יעצט צו זאגן אז המן האט געלייגט אויף זיין בגד עבודה זרה איז אביסל א פראבלעם. ווייל ערשטנס מרדכי זאגט נישט דאס. מרדכי זאגט אשר יגד להם כי יהודי. און צווייטנס, ס'שטייט נישט. עיקר חסר מן הספר. אויב בעצם איז נישטא קיין שום פראבלעם זיך צו בוקן צו די מענטש. און די פראבלעם איז ווייל ס'איז דא דא עפעס אנדערש וואס צו דעם בוקט זיך נישט מרדכי. אין אנדערע ווערטער מרדכי זאגט פאר המן פשט אזוי. דו נעמסט אראפ די צלם בוק איך זיך פאר דיך. אבער דו טראגסט א צלם קען ער זיך נישט בוקן פאר דיך. עס איז פשוט אז אלע אידן האבן זיך געבוקט. יא, דאס איז נאך א קשיא, אבער עס איז נישט די וועלט'ס קשיא. ווייל סוף כל סוף, דאס אז אלע אידן האבן זיך געבוקט, איז איז סוף כל סוף איז געווען, עס איז געווען, עס איז א סכנה. מען קען נישט עובר זיין מצוות המלך, עס איז נישט פשוט, זעסט דאך וואס געשעט ווען מען איז עובר מצוות המלך. איך מיין אז ס'איז דא דא א תירוץ וואס באהאלט זיך אין די טעקסט ממש, און איך גלייב נישט, איך בין נישט די ערשטע וואס איז וואס זאגט לכאורה די כיוון, איך בין זיכער אין חזל איז דא געוויסע סימוכין פאר דעם, איך האב נישט געהאט פונקטליך די צייט צו זוכן, אבער איך בין זיכער, איך מאך נישט קיין ספק אין דעם. און בעומק יותר איז דאס בעצם פארשטייט זיך די גאנצע מעשה פון די מגילה און פון די גאנצע זאך ווי מעשה, בעצם אויב מ'גייט אביסל צוריק ווי אונז זעמיר אנגעקומען צו די point, האבן אונז געזען לעצטע מאל אז דאס איז א גלות ספר, און מען דארף קוקן אויף דעם ווי די איד ווי ער געבט זיך א עצה מיט די גוי אין גלות. און אונז האבן מיר מדמה געווען מרדכי, וואס איך האלט איז א השוואה וואס איז קולע אל השערה צו רבי שמואל הנגיד. פשט איז דו רעדסט פון א מענטש וואס איז integrated completely אין די culture, ער בעצם for all practical purposes קען זיין א גוי, אויב ער זאגט דיך נישט אז ער איז א איד. יעצט אוודאי איז א הייליגער חשוב'ער איד אינדערהיים, אבער אין גאס האט ער א גוי'אישע נאמען, זיין זיין step טאכטער slash ווייב האט א גוי'אישע נאמען, ארבעט אין די government, ער איז loyal צו אחשורוש, ער פירט דער לעבן. יעצט. וואס אונז האבן געשמועסט, עיין שם וואס האבן געשמועסט סוף פון לעצטע שיעור, וועגן די גאנצע ענין פון העני ס'איז דא שלש רעות וואס געשעט מיט אזא culture. מרדכי האט א unique פראבלעם דא. און. די גאנצע מעשה דא באהאלט זיך אין די יחוס פון מרדכי און אין די יחוס פון המן. און דאס פשט איז אזוי, ס'איז נישט אז מרדכי האט זיך געבוקט וועגן selfish purposes, דאס איז נישט נוגע. ס'איז נישט דא קיין עבודה זרה, אבער ס'איז דא דא עפעס וואס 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 איז א וואס איז א מורא'דיגע value, אבער ס'איז צווישן, כ'מוז זאגן וואס. וואס איז מרדכי'ס, וואס איז המן'ס יחוס? המן איז בן המדתא האגגי. ווי ווייט אונז שטייען מיר דא, דאס איז וואס איך זאג, אויב דו ליינסט נאר די פסוקים ממש, איז דא דא א גאנצע, לעבט אויף די גאנצע מעשה. המן איז בן המדתא האגגי, המן איז זיך מתייחס נאך אגג מלך עמלק. מרדכי איז זיך מתייחס בן קיש איש ימיני. חזל זאגן בן קיש איש ימיני אז ער איז אייניקל פון שאול המלך. יעצט די דרש, וואס איז זיכער א דרש, ווייל בן קיש איז פשטות, קיש איז געווען מרדכי'ס זיידע, בן יאיר, בן שמעי בן קיש, מרדכי'ס זיידע, וואס איז 400 יאר נאך שאול המלך. אבער די פשט, די דרש איז זיכער אמת לאמיתו אין פשט אפילו, ווייל וואס דא, וואס דא געשעהט איז, אז מען גייט ליינען די הפטורה די וואך, נעקסטע וואכדיגע פרשה. די גאנצע מעשה פון שאול מיט אגג. שאול'ס הויכפונקט איז געדארפט צו זיין אז ער האט געדארפט הרג'ענען עמלק, און ער האט עס געטון, הקימותי את דבר השם. ער האט ער האט מחרים געווען גאנץ עמלק, ער האט איבערגעלאזט אגג. און דאס איז געווען די חטא, וועגן דעם האט ער פארלוירן זיין מלכות. ס'איז דא דא בעצם א פראבלעם, די וואס דא גייט פאר איז אז דא דא א אייניקל פון אגג, און דא דא א אייניקל אדער פון שאול אדער פון די משפחה פון שאול, און זיי טרעפן זיך נאכאמאל. און דא איז דא אין גלות בכלל נישט אין ארץ ישראל. איז דא האסטו בעצם מרדכי וואס איז אויפגעוואקסן, זיין גאנצע חינוך איז געווען וועגן די זיידע, וועגן עמלק, ס'איז א זאך וואס איז געווען אין זיין בלוט אז אונז זעמער די שונאים וואס האבן געהארגעט עמלק, אונז זעמער געווען די וואס בעצם אונז האבן יא הקימותי את דבר השם, די זיידע האט זיך מוסר נפש געווען, ס'איז געווען א פארווייטאגטע פרשה, געווען א מורא'דיגע פארווייטאגטע פרשה, די די ווי אזוי שאול האט פארלוירן זיין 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 מלוכה וועגן די עבירה פון עמלק, אבער אבער מצד שאול דאס איז געווען די גרעסטע פון די גרעסטע זאכן וואס שאול האט געטון איז מלחמת עמלק. מרדכי זאגט הער מיך אויס, איך בוג זיך פאר איך וועל אלעס טון, איך וועל עסן משעה שלא יזרק עד כאן. זיך בוקן פאר עמלקי? יעצט צו אלע אידן דארט שטייט אין גמרא מ'האט געהאט טענות אויף מרדכי. מ'האט געקומען צו אים, דו כאפסט וואס געשעהט? מרדכי ווערט נישט נתפעל, מרדכי איז צו עמלקי בוק איך זיך נישט. אין nineteen fifty two איז געווען ארץ ישראל האט כמעט געהאט א civil war. די civil war איז נישט געווען איבער עס איז נישט געווען איבער א מלחמה אזוי ווי עס איז געווען פארדעם ביי אלטעלענא צווישן די רעכטע מיט די לינקע, די civil war דא איז געווען וועגן די ווידערגוטמאכונג, די דייטשן ימח שמם האבן געוואלט, זיי האבן זיך געוואלט ריינוואשן, ווי קען מען לעבן מיט אזא stain? און זיי זענען געקומען און זיי זיי האבן געמאכט א הסכם מיט מדינת ישראל דעמאלטס אז זיי גייען געבן געלט פאר יעדער איינער וואס האט מיטגעמאכט די קריג. און ס'איז געווען כמעט civil war דעמאלטס, מ'זאל יא נעמען די געלט מ'זאל נישט נעמען די געלט. הערשט אריינגיין וואס די פרייע אידן האבן זיך געהארגעט צווישן זיך, ס'האט גארנישט מיט אונז. און ביי די גדולי ישראל איז געווען א ריזיגע דילעמע וועגן דעם. שלמה לארענץ באשרייבט אז ער איז אריין צום חזון איש און ער האט געפרעגט די חזון איש וואס ער זאל טון, ער זאל vote ן פאר דעם, ער איז געווען אין די, ער איז געווען אין די government, זאל ער vote ן פאר דעם אדער נישט? די חזון איש איז געווען צערודערט ממש פון דעם, איך האב דא, איך האב דיך דא גע, דאס איז מיין research איך האב היינט געטון וועגן דעם, איז שרייבט ער אזוי. ער זאגט, ווי איז עס? ער זאגט אזוי, ער זאגט נאך ער האט אוועק געשטעלט די שאלה צו די חזון איש, איז האט די חזון איש אים געפרעגט, און חזון איש געפרעגט דו מוזט דארט זיין ווען מען vote אויף דעם? האט ער געזאגט ניין ער קען זאגן אז ער איז קראנק, חזון איש זאגט okay, call in sick, פיין ער דארף נישט דארט זיין, האט אים די חזון איש געפרעגט, האט ער געפרעגט די חזון איש אבער וואס איז די אמת? וואס איז, חזון איש געפרעגט וואס דארפסטו וויסן? האט ער געזאגט איך וויל וויסן וואס די דעת תורה איז, חזון איש זאגט אזוי, מענטשן מיינען אז הלכה מיט דעת תורה, די זאכן נעמט מען ארויס פון ארבל אזוי, מען זאגט, מען גרעפסט און פארטיג. זאלסט וויסן אז יעדע הכרעה וואס איך דארף מאכן, מאך איך ממש מיט מיין דם התמצית, ממש מיט מיט מיין נשמה אליין. אויב מען דארף עס טון, דארף מען עס טון. אויב דו האסט א וועג פון זיך ארויסדרייען, בלייב אינדערהיים, מאך, איך קען, איך האב נישט די, איך האב נישט די כוחות יעצט מכריע צו זיין אין די נושא. meaning, אויב דו וואלסט געהאט קיין וועג ארויס וואלט איך געדארפט מכריע זיין. און די דילעמע, די צוויי צדדים, נעמען געלט, מיין איינער זאל זיך פארשטעלן א מינוט, יא, חלילה אויף אלע אראבער, איינער קומט אריין ביי יענעם אינדערהיים, שעכט זיין ווייב און קינדער לעיניו, ער נעמט אים און ער מאכט אים עבודה קשות און ער שניידט אים אפ די הענט און פיס, און פינף יאר שפעטער קומט ער און גיבט אים א טשעק פון פופציג טויזנט דאלער, הונדערט טויזנט דאלער. נעמסט די געלט? איך וואלט עס גענומען פאר אלע שכנים און נאכדעם וואס דו וואלסט געטון זאלסטו נישט רעדן ווייל דו ווייסט נישט וואס דו וואלסט געטון. אבער די דילעמע, סאטמאר רב שרייבט אין א תשובה, איך האב עס דא דא דא, סאטמאר רב, סאטמאר רב געבן, וואס? איז סאטמאר רב, איז סאטמאר רב און די אמרי חיים, די אמרי חיים געבן א באזוך ביי סאטמאר רב אדער פארקערט, סאטמאר רב האט אים געפרעגט וואס ער זאגט, די אמרי חיים געזאגט אז דא דא א מחלוקת צווישן שכל און הרגש, די שכל זאגט ס'איז אונזער געלט, דו האסט גע'גנב'ט מיינע געלט, איך נעם צוריק מיין געלט. די הרגש זאגט ווי קען מען נעמען געלט, ווי קען מען נעמען געלט כאילו כופר נפש, דו נעמסט כופר נפש, דאס איז די נקודה, די נקודה איז דו נעמסט געלט וואס איז ווידערגוטמאכונג, דו נעמסט געלט וואס דו געסט אים די דאס אז ער האט דא געמאכט שלום. און דו כאפסט נישט, און און סאטמאר רב האט א תשובה וועגן דעם אין תשובת דברי יואל און ער זאגט אז איך האלט אז איך איך בין נישט נוחה פון דעם, און יעדער וואס קען מיך ווייסט אז דאס, און מענטשן וואס קענען מיך נעמען נישט, אבער איך קען נישט זאגן פאר מענטשן נישט צו נעמען, בקיצור דאס, די עיקר, איך וויל ענק פארליינען א בריוו פון ר' מיכאל בער ווייסמאנדל. און דער בריוו איז ממש מבהיל על הרעיון. הערטס, הערטס, הערטס א בריוו פון ר' מיכאל בער ווייסמאן. ר' מיכאל בער ווייסמאן זאגט אזוי. ר' מיכאל בער זאגט אז ער האט געהאט גע'חתמ'עט עס צו נעמען. און נאכדעם זאגט ער עשיתי חשבון בנפשי. און מיין חשבון הנפש איז געווען אז איך בין מוסר מודעה אז איך בין מבטל די חתימות וואס איך האב געמאכט אז איך גיי נעמען. און איך שעם זיך פון די נשמות. איך שעם זיך פון בושה פון די נשמות השם ינקום דמם ווי ווייט מען קען פארגעסן. ווי ווייט מען קען דא נעמען אביסל שוחד. ווי קען איך נעמען די געלט פון דאס? און ער he goes on and on. און ער זאגט די החרטה בדבר הזה נוגעת ללבבי עד פיקוח נפש ממש. יעדער ווייסט ר' מיכאל בער ווייסמאן איז נעבעך געשטארבן פון עגמת נפש. און ער שרייבט אין מן המיצר, ער מאכט א חוזק פון אלע מענטשן, מן המיצר איז א פיוט וואס ער האט געשריבן, א קינות אויף די קריג, און שרייבט ער דארט א גאנצע א גאנצע ואוי לבן מי לשאת שם אביו, וגם אזנו אטם לזעוק דמו, ויהי כי נרצח, ער רעדט וועגן די ציונים דארט וואס האבן געלאזט די אידן שטארבן, ויצא בדרך און נישט נאר דעם, אבער נאכדעם. ירושה לקח מיד עם רוצחו כסף כופר ובהונו ובהונו בדמי דמו אף הוא נחת לסם לעבר. בקיצור, ער רייסט אונטער דארט אלע אידן וואס נעמען די געלט כופר נפש. וואס וויל איך מיט דעם מיט די ענין? ווייל דא דא בעצם די שאלה איז נישט קיין הלכה שאלה. די שאלה איז א נפשיות'דיגע שאלה. די מענטשן האבן אונז געגאסן אונזער בלוט. אויך האט ער פארגעסן צו זאגן וואס ר' מיכאל בער שרייבט אין א אנדערע בריוו, מבהיל ה, הער וואס ער שרייבט, ער זאגט, ולא יהיה לפלא, אויב מען קען נעמען די געלט, אם עוד בחיים חיותנו ווי לאנג אונז לעבן, יכחישו בנינו ובני בנינו את הכל בפנינו כי נזקין, אז אונזערע אייגענע קינדער גייען לייקענען וואס איז געשען, אויב אונז קען מען פארגעסן אכט יאר נאכדעם קען מען נעמען געלט, כופר נפש, אז אונז זאל מען מוחל זיין די דייטשן, איז אין אונזער אייגענע לעבן גייען אונזערע קינדער קומען זאגן אה די אלטע זיידע זעקס מיליאן, נא עס איז געווען טויזנט מענטשן איז געווען געשטארבן אפשר אפאר טויזנט, ממש דברי נביאות. על כל פנים, די שאלה דא איז, די שאלה איז נישט קיין הלכה שאלה, דאס איז די גרויסע פראבלעם וואס יעדער מוטשעט זיך, ס'איז נישט קיין הלכה שאלה, איך קען דיר נישט זאגן נישט צו נעמען, אבער דאס האט בריסקער רב געזאגט, ער ברענגט דא אין דאס אז בריסקער רב האט געזאגט פאר איינעם, דו קענסט נעמען, איך קען נישט זאגן נישט צו נעמען, אבער ווי קענסטו נעמען בכלל? די שאלה דא איז זכור אשר עשה לך עמלק, די גאנצע סיבה, אכט יאר שפעטער, די נקודה איז ווי לאנג איז דיין memory? וואס די תורה זאגט און וועגן דעם ליינט מען פרשת זכור איז, די גאנצע מלחמה קעגן עמלק איז, פארגעס נישט וואס ער האט דיך געטון, אונז זעמיר זיבעציג יאר שפעטער, וויפיל פון אונז האבן א אמת'ע הרגש קעגן די דייטשן? אונזערע, אסאך פון אונז, מיין טאטע למשל, האבן נישט געקויפט קיין German product. איך האלט גראדע אז עס איז ממש קרוב להיות איסור דאורייתא. ס'איז, מ'וועט רעדן דערפון א אנדערס מאל. אבער, אבער, אבער ס'איז דא, אבער איך, איך קען זיך פארשטעלן, זאל זיין א איינער אין די government פון, פון מדינת ישראל, נישט אריין אין די קנאות, איך רעד נאר צו פשוט די צורה שבו, און ס'קומט א German diplomat אין כנסת און ער זאגט איך שאקל נישט דעם מענטש האנט, ס'גייט מיך נישט אן וואס, דו ביסט א שטיק, דו ביסט א שטיק רציחה, דו ביסט א שטיק אידיש בלוט. און ס'איז זיכער אז קיין איין מענטש וואס represent כלל ישראל אין nineteen forty five האט נישט געקענט שאקלען א German האנט, נישט געווען אזא זאך, האסט געקענט גיין אויף לופטהאנזא שמייכלען צו די מענטשן. ווי קען מען? דאס איז וואס אונז קען מיר, ווייל אונז זעמיר אלזא ווי ר' ברוך בער ווייסמאן זאגט, כ'ווייס ניטאמאל צו ס'איז געשען. און ס'איז געלט, איך, די, די, איינער וואס איז אויפגעוואקסן אלס א איש ימיני, איינער וואס איז בן קיש איש ימיני, וואס איז אויפגעוואקסן אין די חינוך אז צו א בן אגגי בוקט מען זיך נישט, אין כזה דבר, ס'איז דא א גבול, כ'וועל עסן מסעודתו של אותו רשע, כ'וועל נישט, כ'וועל שפילן א גוי'אישע לעבן. עד כאן. ס'איז דא א גבול וויפיל א איד קען זיך פארגויאישן. אויב דו ביסט מסכים זיך אפצוווישן עמלק, און א, ווייל עמלק, עמלק איז נישט סנחריב, ס'איז דא אזויפיל שונאים וואס די אידן האבן געהאט ס'איז שווער צו געדענקן. אבער יעדער פארשטייט און נישט קיין חילוק ווי לאנג די היסטאריע פון כלל ישראל וויפיל מענטשן האבן אונז געהארגעט, קיינער נישט די דייטשן. קיינער נישט. אפילו דו שטעלסט זיי אלע צוזאמען, דאס, די דייטשן וועלן איבערוועגן. ווייל ס'איז דא עפעס וואס זיי האבן געטון וואס זיי, נישט דא, נישט שייך מסביר צו זיין. דאס איז געווען עמלק אין די תורה. דאס איז עמלק, עמלק איז די שונא פון כלל ישראל וואס לאזט זיי נישט אפ, זכור לא תשכח לא תשכח, די תורה באקט עס אריין, אזוי ווי די חינוך און די רמב ם זענען מסביר, אז מען זאל פיינט האבן עמלק, מען זאל זיי קיינמאל נישט מוחל זיין. נו, איז געקומען, דו קענסט דיך פארשטעלן אין די bunkers פון די אידן דארט וואס האבן זיך געלעבט זייער לעבן אין שושן הבירה, איז געווען א גאנצע נידון וועגן דעם. און מענטשן האבן געזאגט, בסדר, אונז זעמיר גוים דא, וואס אונז גיימיר דא מאכן די גוים ברוגז? געקומען מרדכי און האט געזאגט עד כאן. ווען אונז האמיר גערעדט לעצטע מאל מסביר געווען אז די נקודה ווי די אידן, די danger פון די אידן אין שושן דעמאלטס ווען זיי זענען נגזר געווארן אויף זיי כליה, על שנהנו מסעודתו של אותו רשע, נהנו מסעודתו של אותו רשע זאגט שוין די גמרא איז נישט קיין הלכה'דיגע פראבלעם. די מען ווערט נישט פארלוירן ווען מען הייבט אן גליטשן אין הלכה איז שוין לאנג צו שפעט. די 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 ווי אידן ווערן גוי'איש און ווי אידן ווערן integrated און assimilated eventually, איז די דור פון מרדכי נישט קיין דור פון assimilation, די דור פון מרדכי איז א דור פון integration. די פראבלעם איז אז integration eventually איז דארט הייבט מען נישט אן ארי, און וועגן דעם די גאנצע מלחמה אין מגילת אסתר פון מרדכי זיך נישט בוקן צו המן איז נישט קיין הלכה'דיגע פראבלעם, ס'איז דווקא נישט הלכה'דיג, ס'איז א value issue, ס'איז א אידיש א אידישקייט issue, איך בין א איד, און איי איך גיי אנגעטון ווי א גוי, איך האב א גוי'אישע נאמען, יעדער מיינט איך בין א גוי, איך ארבעט מיט די גוים, איך בין loyal צו די גוים, אבער איך בין א איד! ווי אזוי בין איך א איד? נישט דעם אז איך דאווען אין מיין basement. איך בין א איד ווייל איך איך גיי נישט סובל זיין די חרפה פון קישן די פיס פון די דייטשן. עד כאן. און דאס איז מאחד א מענטש מיט די גאנצע היסטאריע פון אידישקייט, מיט די מיט מיט אלע אידן וואס האבן סובל געווען פארדעם, מיט אלע אידן וואס האבן געלעבט ווי אידן פארדעם. און דארט איז געווארן די מלחמה, און וועגן דעם אלע אידן וואס האבן זיך יא געבוקט, איז נגזר געווארן אויף זיי כליה ווייל דארט איז געווען די מלחמה. דאס מיין איך, ווען מען ליינט אין די פסוק אז מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה כי הגיד להם אשר יהודי, אז ער האט געזאגט ער איז א איד, נישט ער האט געזאגט אז ס'איז עבודה זרה, אשר יגיד להם כי יהודי, און ער איז אגגי. די איינציגסטע זאך וואס אונז ווייסט מיר דא וועגן המן, אונז ווייסט מיר נישט פארוואס ער האט באקומען די promotion, אונז ווייסן מיר נאר איין piece of information וועגן המן, און דאס איז אז ער איז א אגגי. און אויב דאס איז די וואס די מגילה וויל אונז זאל מיר וויסן פאר די מגילה זאגט אונז און מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, איז ווייל די מגילה זאגט דיך אז דא דא א בנימיני און דא דא א אגגי, יאללה, דא איז שאול אגג two point o. און דא האט שאול זיך נישט געבוקט פאר אגג. און דא האט שאול נישט געהארגעט אגג. דאס איז די תיקון ממש, און איך מיין דאס איז פשט שבפשט. נישט קיין לאקשן, איך מיין איך מיין באמת, איך בין convinced אז דאס איז די פשט. פיין. יעצט. איך זעה איך קען אפילו נישט ליינען די צעטל, עס איז אזוי צומישט. איין מינוט. און וועגן דעם איז קוקן ווייטער. איז וואס איז המן'ס reaction? דאס איז גאלד. ווייל המן'ס reaction, אויב מרדכי בוקט זיך נישט ווייל ער איז א פרומער, וואס ווילסטו פון אלע אידן? נו האסט א פרומאק. האסט א פרומער, נו אלע אנדערע אידן בוקן זיך זיך בלב שלם. אבער מרדכי האט דא מעורר געווען אין המן, וימס בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, אה, דאס איז א fight, דאס איז א national fight, דאס איז א fight פון עמלק. במלוא במלוא איז ער ער פילט אן די גאנצע דמות פון עמלק נאכאמאל, איז וימס בעיניו לשלוח כי הגיד לו את עם מרדכי, איז א איד, אלע אידן גייט מען הרג'נען. דו זאגסט איך בין עמלק, איך וועל דיר ווייזן איך בין עמלק. דאס איז בעצם ווי ס'קומט צוריק. ווייל אויב ס'איז סתם עבודה זרה, וואס א טענה האסטו אויף אים? און זעלבע איז די קשיא אויב דו האסט א personal fight מיט מרדכי ווייל ער ביקט זיך נישט ווייל ער איז געווען דיין עבד מעשה ס whatever, ווי מישט ער אריין גאנץ כלל ישראל? נאר אויב ס'איז אויב מרדכי האט מעורר געווען די נקודה אז איך ביק זיך נישט ווייל איך האב א פראבלעם מיט דיך, איך האב נישט קיין הלכה'דיגע פראבלעם מיט דיך און איך האב נישט קיין personal פראבלעם מיט דיך, איך האב א אידישע פראבלעם מיט דיך. און ממילא זאגט ער, זאגט ער, איך האב א עמלק פראבלעם מיט דיך. דאס איז, דאס איז די, דאס איז די נושא דא. פיין. כ'ווייס איך וויל נישט, איין מינוט. דאס איז, דאס איז די ערשטע זאך. איז דא, איז מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויעמדו דברי מרדכי, מ'האט אים געזאגט, פיין. נו, און וואס טוט א גוי דעמאלטס? בחודש ראשון חודש ניסן בשנת שתים עשרה למלך אחשורוש, הפיל פור, הוא הגורל לפני המן מיום ליום מחודש לחודש שנים עשר חודש אדר. וועלכע טאג רעדט מען דא פון? ראש חודש ניסן, שנת שתים עשרה, ס'האט זיך גערוקט זיבן יאר, נישט זיבן, פינף יאר פון די לעצטע מאל מ'האט דא געזען די מעשה. די גאנצע מעשה מיט די בית הנשים איז געווען ווען ווען אסתר איז געווארן די מלכה איז געווען פינף יאר צוריק, דאס איז פינף יאר שפעטער, אסתר איז שוין לאנג מלכה, אסתר איז שוין set up, מרדכי איז אינגאנצן מרדכי, גרויסע חשוב'ע איד, גוי, whatever דו ווילסט אים רופן, נישט גוי חלילה, אבער חשוב'ע שער המלך זיצער, און און ער איז און ער זיצט דארט און ס'איז געוואלדיג, יעצט פינף יאר שפעטער איז דאס די מעשה פון ווען המן וויל אים הרג'נען, וואס טוט ער? יעצט אין אמאליגע וועלט איז נישט דא אזא זאך ווען איינער גייט הרג'נען א גאנצע פאלק אזוי ווי המן וויל טון, ער טוט עס נישט אליין, נישט דא אזא זאך, יעדע מענטש אין אמאליגע וועלט גלייבט אז די גאנצע וועלט איז א שטיק געטליכקייט, יעדער גלייבט דאס, איז ממילא די אויב קיינער האט נישט די אחריות צו טון אזא זאך אליין, איז המן הפיל פור לפני המן, יא, המן גייט צו איינער וואס איז א מומחה אין די נושא, יעצט די מגילה זאגט נישט, ווייל די מגילה קען נישט זאגן, ווייל אויב די מגילה גייט נישט זאגן די אייבערשטער'ס נאמען, ער קען דאך נישט זאגן אז ער איז געגאנגען צו די גוי, צו די עבודה זרה דארט, צו די oracle at Delphi וואס די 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 יוונים אין זיינע צייטן זענען געגאנגען, ער איז געגאנגען צו א אנדערע oracle, ער איז געגאנגען צו א oracle ערגעץ אין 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 פרס, און ער האט געזאגט, מען דארף מאכן דא א גוי, איז מיום ליום מחודש לחודש, דאס מיינט בעצם, ס'איז מחודש לחודש, יא, ס'מיינט, ער שטייט דא י ג ניסן, און די גורל איז געפאלן מחודש לחודש שנים עשר הוא חודש אדר, מען זעט עס איז געפאלן י, עס איז געפאלן אויף אדר, און ס'איז י ג אדר, פשט איז עס איז געפאלן אויף די זעלבע, 12 חדשים ahead. יעצט, ס'איז דא דא א מבהיל'דיגע נקודה, און דאס איז ממש א חסד השם וואס באהאלט זיך אין דעם אליין. די גורל איז געפאלן אויף די ווייטסטע date ס'האט געקענט פאלן. ס'איז ראש חודש ניסן, ס'איז געפאלן אויף ראש חודש אדר. ס'מיינט אז ס'איז געפאלן אויף די ווייטסטע טאג וואס ס'איז געקענט פאלן, און דאס איז ממש א חסד השם. ווייל פשט ס'געבט זיי די מערסטע צייט זיך צוצוגרייטן. נו יעצט, המן איז א פרומער, יא? meaning, המן גייט זיך נישט דא דינגען און זאגן איך גיי מאכן נאך א גורל, דאס וואלט א גוי היינט געטון. אבער פשט איז אויב די געטער זאגן אז דעמאלטס איז א גוטע טאג, איז מ'רעדט נישט אריין, מ'זאגט נישט אריין, דאס איז א terrible mistake, דו גיבסט זיי 12 חדשים זיך צוצוגרייטן, דאס איז א tactical mistake, עס איז טאקע א mistake, מיר זעסט דאך זיי האבן טאקע צייט, איז אבער למעשה too bad, אין מה לעשות, פיין, מחודש לחודש שנים עשר הוא חודש אדר, פיין, ויאמר המן למלך אחשורוש, איז המן יעצט ווייסט, איז פאר ער האט געמאכט די גורל, פאר ער האט רשות פון די געטער, איז נישט דא מיט וואס צו רעדן מיט די קעניג, יעצט ער איז דא וינשא, מען דארף דא פשוט פארשטיין די position פון המן, המן איז מורא'דיג גרויס, איז ער גייט דא מיט אחשורוש, און לאמיר גיין, לאמיר הערן וואס ער זאגט. ויאמר המן למלך אחשורוש, ישנו עם אחד, ס'דא א פאלק, מפוזרים ומפורד בין העמים, אינגאנצן צעריקט, צעפלויגן צווישן אלע פעלקער, בכל מדינות מלכותך, ודתותיהם שונות מכל העמים, אנדערע מיני מאדנע חוקים, דתות, ואת דת המלך אינם עושים, זיי טוען נישט דיינע דת, וממילא המלך אשר להניחם. עד כאן. חזל זאגן לית דידע לישנא בישא כהמן, נישט דא איינער וואס קען אזעלכע גוטע לשון הרע ווי המן. נו, לאמיר זען די געוואלדיגע לשון הרע. חזל זענען אזוי משבח די לשון הרע, לאמיר זען די גרויסע לשון הרע. ויאמר המן למלך אחשורוש, ישנו עם אחד, אגב, אונז האבן שוין מעורר געווען דורכאויס די גאנצע זאך וואס מ'הערט אפילו זען, ער דערמאנט נישט ווער די עם איז, ס'איז נישט וויכטיג פאר די מגילה צו זאגן ווער די עם איז, כנל אז דאס איז א ליצנות, יא, מ'מאכט ליצנות פון די מענטשן. אז ענק קענען רעדן פון די שישה חדשים בשמן המור און באבערן יעדער, ס'איז מורא'דיג וויכטיג צו רעדן ווי לאנג די פרוי מאכט זיך דארט משוגע, אבער צו זאגן וועלכע פאלק מ'גייט דא הרג'נען, מ'גייט דא מאכן genocide, מ'גייט הרג'נען א גאנצע פאלק, דאס איז נישט וויכטיג אויסצורעדן, דאס איז סתם, דאס איז קלייניקייט, ס'איז וויכטיג זיך waste ן צייט צו רעדן וועגן דעם. נו, ישנו עם אחד. מפוזר ומפורד בין העמים, איז אויסגעשפרייט צווישן אלע פעלקער. דאס איז א חסרון? איך וואלט געזאגט דאס איז א fact. יא, ס'איז א fact. יא, identification. זיי זענען מפוזר ומפורד בין העמים. בכל מדינות מלכותך. ודתיהם שונות מכל עם. זיי האבן אנדערע חוקים. איז דאס איז א עבירה? יעדע עם technically איז דתיהם שונות מכל עם. ניין? דאס האט איך געמיינט. וועסט דאס המלך אינו מוסר מיט טאקע א גרויסע עבירה, און ממילא ווען די מלך אנטשעפעט א ניחא. מיך האט זייער געבאדערט די לשון הרע. איך האלט ס'איז זייער א שוואכע לשון הרע. ווען איך בין אחשורוש וואלט איך געזאגט, איך זע נישט קיין שום סיבה פארוואס איך זאל זיי הרג'ענען. וואלט זיך זיי הרג'ענען? וואס האבן זיי געטון? סך הכל אז זיי זענען מפוזר און מפורד בין העמים. און די same זענען. פיין, דאס איז המלך אינו מוציא. איז חזל לייגן דא אריין אז זיי ארבעטן נישט, זיי פורים, פסח, שבת, זיי ארבעטן נישט, זיי טוען נישט, זיי מאכן נישט. איך בין געווען זייער זייער צוטראגן וועגן דעם היינט, און איך האב געזוכט וואו איך קען טרעפן א מהלך. איך האב געטראפן, איך האב נישט גע'חלומ'ט איך גיי טרעפן אזוי גוט. עס גייט זיין אביסל boring, איך האב שוין, עס איז געווען 60 pages לאנג, איך האב עס געמאכט צוויי, און נאכדעם האב איך עס נאר וואס איך האב highlighted דא. Okay? הערטס אויס אבער. Okay, הערטס אויס. אנטשולדיגט אויף ענגליש. Okay? For that reason, הערטס. The Jewish state, נישט דא קיין Jewish state, which shall be a vital organization aimed at the preservation and increase of race, has no boundaries. The Jewish state האט נישט קיין boundaries. Has no boundaries. In order to have definite borders for a state, which gives it structure, one must have an idealistic spirit within the state's race and a proper understanding of the idea of labor. מען דארף סיי האבן אן idea, אן אידעלאגיע, און סיי דארפסטו האבן א positive attitude צו physical ארבעט. Any attempt to form or even preserve a state that has no boundaries will fail if this attitude towards work is missing. Without a state, the sole foundation of which a culture needs to grow disappears. Since the Jew has never had a state with definite territorial boundaries and could never be called a civilization of its own, some have said that they are nomads. Nomads זענען רויע צו Bedouins. Bedouins האבן נישט קיין קרקע וואו זיי באארבעטן, און זיי follow ען דארט וואו ס'איז דא רעגן. איז מענטשן זאגן די אידן האבן נישט קיין borders, זיי זענען אזוי בעצם אזוי ווי די Bedouins וואס גייען פון פלאץ צו פלאץ. זאגט ער ניין ניין ניין, ס'איז א גרויסע טעות. This idea is a deceptive mistake. The nomad definitely has a clear defined territory. די territory איז די גאנצע וועלט בעצם. Although he does not cultivate, however, unlike the farmer who settles a The Jew is not a nomad. Even the nomad has a definite concept of work. However, this attitude simply does not exist in the Jew. Therefore, the Jew has never been a nomad. Instead, he has always been a parasite. A parasite is creatures וואס קענען נישט לעבן מצד עצמם. Meaning זיי האבן נישט קיין חיות אין זייער אייגענע גוף. די איינציגסטע וועג ווי זיי לעבן איז אז זיי גייען, זיי קלעבן זיך אן אויף א אנדערע, אויף א אנדערע, די body פון א אנדערע בעל חי, זיי sap ן אויף יענעמ'ס חיות ווילאנג זיי הרג'נען יענעם, און פון דעם לעבן זיי. און נאכדעם איז חוזר חלילה. איז א parasite fattening himself on the body of other peoples. The fact that he has abandoned the איד, the previous regions was not by choice. He was driven out by his hosts who had become tired of having their hospitality abused by these guests. Jews, Jewish expansion is an act of typical of all parasites. He is constantly looking for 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 new land for his race. This has nothing to do because now the Jews have never have vacating the territory. He remains a typical parasite spreading like harmful bacteria wherever he finds it. This is שיין. The effort of this, the effort of this parasite happens to be causes the host, the host nation to die off sooner than later. Fine. Here. The Jew has always lived in the states of other races, and within the state, he has created his own state. The state within the state sailed under the colors of religious community and continued to do so as long as he was not forced to reveal his true nature. His life within, the, within a nation can only continue if he convinces people that the Jew is not a separate people, but merely a religious community. Fine. In order to carry on his existence as a parasite, he must conceal his inner character. The more intelligent the Jew is, the more successful the deception will be. The deception may even convince parts of those nation the Jew is really a Frenchman, Englishman, or German, or Italian. הער? Government officers are particularly easy victims to this notorious trick because bureaucrats have little sense when it comes to history and only only react to fraction of actual history. פיין. What could have, נאך צוויי פינף שורות. What could have been more effective and more innocent in appearance, what could have been more in the Jewish community, everything is borrowed or rather stolen, זיין זיין עצם religion איז גע'גנב'עט. The Jew could never create a religious institution on his own because he lacks any form of idealism which would be needed to create such a cover. This is garbage. It's beautiful. The Jewish religious teachings consist mainly of rules that keep blood of the Jews pure and regulate the dealings of Jews among themselves and even more of the rest of the world with the non-Jews. Even here, the rules consist of extremely petty economic guides and are not concerned with ethical problems. א גאנצע דרשה וועגן די גמרא. פיין. To him, to the Jew, language is not a way to express his thoughts, but a way to conceal them. When he speaks French, his thinking is Jewish. While he's fabricating German rhymes, nothing he says can believe because he's just expressing the nature of his own race. And that is a lie. And the Jew is not to become the master. Eh, פיין, פיין, פיין. וואס היטלער זאגט איז אזוי. הערטס. מבהיל על הרעיון וואס ער זאגט. ער זאגט אזוי. ער זאגט, ימח שמו ווי זאגט, אזוי ווי מיר געזען, רבי יוחנן ווען ער געליינט די מגילה האט געזאגט, יא, שם רשעים ירקב. מענטשן מיינען אז שם רשעים ירקב איז נאר געמאכט צו זאגן וועגן א איד. אבער שם רשעים ירקב, שם רשעים ירקב. זאגט ער אזוי. ער זאגט, די אידן האבן נישט זייער אייגענע state. און וואס זיי טוען איז, איז זיי גייען, זיי גייען אריין צו א אנדערע state, און זיי, און זיי זאגן אזוי, בעצם אונז זעמיר Frenchmen, אונז זעמיר Germans, אונז זעמיר, אונז זעמיר פונקט ווי ענק, זעמיר נישט קיין טראפ אנדערש ווי ענק, נאר די funny זאך וואס אונז טוען מיר, דאס איז religious, אונז האבן אונזער אייגענע religious זאכן, אבער בעצם אונז זעמיר נישט קיין אנדערע people, אונז זעמיר אן אנדערע religion. און יעדער קויפט עס. יא, ס'דא אסאך religions. מ'זאגט עס איז נישט אמת. ווייל די מענטשן, די מענטשן האבן נישט קיין אייגענע thought, אלע אנדערע people האבן אייגענע thought, די מענטשן האבן נישט קיין אייגענע ideas, זיי האלטן נישט ביים ארבעטן, זיי האלטן נישט ביי גארנישט, זייער איינציגע זאך וואס זיי קומען איז זיי קומען ארויס צו suck ן דיין חיות און איבערצונעמען דיין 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 economy, איבערצונעמען דיין culture, איז corrupt און נאכדעם ביז ביז זיי האבן דיך אינגאנצן איבערגענומען און דאס האסטו שוין גארנישט. המן וואלט געווען זייער proud פון אים, ווייל המן האט געזאגט מיט ווייניגער ווערטער, אבער דאס איז ממש די פיר נקודות וואס המן זאגט, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, ער איז נישט קיין nomad, געדענק ווי וויכטיג ס'איז אויסצורעדן, ער איז נישט קיין nomad, און נישט נאר מפוזר, און נישט נאר ער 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 ווערט איז א איז א אייגענע מענטש וואס ארבעט זיך מיט גייט זיך מיט זיין פלאץ צו פלאץ, ניין, ער create within א איז מפוזר און מפורד בין העמים, ער האלט זיין identity, נאכאמאל, איז איז אויסגעשפרייט, האט נישט זיין אייגענע state, he is all over אלע מדינות מלכותיך, אבער ער האלט אן צו זיין זאך, ווי אזוי? דתיהם שונות מכל עם. ער טענה'ט, איך בין איך בין דתיהם שונות, איך בין איך בין איך בין Jewish. איך בין נישט דא, איך סך הכל, איך בין funny, איך בין, ווייל איך היט די תורה. אבער ס'איז נישט בעצם איך בין אנדערש, איך בין א German. זאגט ער, ניין ניין ניין, דו זאלסט וויסן, he speaks in German but he think his thinking is Jewish. דתיהם שונות מכל עם. ער טראכט נישט ווי יעדעם איינעם. ודעת המלך אינו עושה, ער נעמט נישט קיין part אין דיין society. ער נוצט דיך אויס ווייל המלך אין שווה להניחם. You can't afford צו לאזן די parasite ארויס suck ן דיין גאנצע culture פון דיך. ביז ווי לאנג ביז ווי לאנג ער נעמט דיך איבער. יעדע נקודה דא איז נאך א א בנין. ס'איז היות ער האט נישט זיין אייגענע ווען ער האט זיין אייגענע פלאץ און ער טוט זיינע זאכן דארט האט ער זיין אייגענע מדינה אבער ער האט he doesn't have what it takes אזוי ווי חזל זאגן ער האלט נישט ביים ארבעטן ער קען נישט בויען זיין אייגענע מדינה. דאס איז וואס חזל זאגן ס'איז ממש איך מיין געלערנט גמרא. איז זיי האלטן נישט ביים ארבעטן זיי קענען בעצם וואס ער זאגט דא איז אזוי די גדר פון די מענטשן יעצט איז זייער success איז אז זיי זענען מפוזר ומפורד בין העמים ווייל זיי קענען נישט govern ען זייער אייגענע פלאץ זיי האלטן נישט דערביי וואס זיי ווילן טון איז זיי ווילן לעבן אויף דיין חשבון אונטער א cover פון דתיהם שונות מכל עם און ממילא און ממילא למלך אין שווה להניחם. ס'איז ממש מבהיל על הרעיון. ממש מבהיל על הרעיון. איינער וואס איז נישט convinced נאכדעם אז דאס איז עמלק בכבודו ובעצמו, האט אדער נישט געליינט מיין קאמף אדער האט נישט געליינט די מגילה, איך ווייס נישט. אבער דאס איז המן, דאס דאס איז דאס זאגט המן פאר אחשורוש, ס'איז נישט פשט אז דא דא עפעס א מענטשן וואס דרייען זיך ארום און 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 האלטן נישט ביים ארבעטן. פיין, נאך אזא זאך איז וואס דארף מען טון? ער זאגט נאכנישט וואס מען דארף טון, ער זאגט למלך אין שווה להניחם, דו קענסט נישט afford ן זיי צו לאזן לעבן. סא יעצט למעשה דו קוקסט דא אריין אין די פסוקים, איך זאג דיך פארוואס בעצם מען מוז צוקומען צו די ביאור, איז ווייל ס'שטייט גארנישט אין די לשון הרע וואס זאגט למלך אין שווה להניחם. סתם מענטשן וואס דאס איין שוין נישט בקלם וועגן דעם מלך אין שווה להניחם. פיין. איז אם על המלך טוב, יכתב לאבדם. ועשרת אלפים ככר כסף אשכול על ידי עושה המלאכה להביא אל גנזי המלך. וואס איז המן מציע פאר אחשורוש? איז איך וויל לערנען ווי די עקידה, מלבים פארשידענע אנדערע מפרשים, ווייל שפעטער אין די מגילה איז עס מורא'דיג מדויק. דאס איז, המן נוצט א לשון לאבדם וואס איז א double entendre, דאס קען מיינען צוויי זאכן די זעלבע צייט. לאבדם מיינט נישט הרג'ענען, נאר הרג'ענען, עס קען מיינען הרג'ענען, להשמיד להרוג לאבד, אדער עס קען מיינען העובדים בארץ אשור. אדער ווי כאשר שש ה' אתכם להיטיב אתכם, כן ישיש להאביד אתכם. ס'מיינט ענק צו פארטרייבן, מאבד צו זיין פון די ארץ, פארטרייבן אז מ'זאל ענק אינגאנצן אויסשפרייטן אין די גאנצע וועלט און פארקויפן פאר עבדים. איך וויל זאגן וואס די הכרח פון אזוי זאגן איז. מ'וועט זען אין די גאנצע מגילה פארוואס ס'איז מער מדויק. אבער פשוט א פשט וואס פשוט פשט, עס קען זיין מענטש, ס'איז דא א גבול ווי משוגע א מענטש איז. חתמ'נען פון איין טאג אויפן צווייטן הרג'נען א גאנצע מענטש אפילו ער האט עס נישט געקענט טון ביז ס'איז געווען געבעלס, ס'איז געווען פראפאגאנדע מיניסטערס, ס'איז געווען צייטונגען פאר יארן, א מענטשן קענען נישט קומען צו א פלאץ זאגן okay הרג'ע א מענטש אפילו ס'ארבעט נישט אין א עכטע וועלט, מיניג אויב ס'איז א פורים שפיל קענסטו טון וואס דו ווילסט, אין א עכטע וועלט מ'מאכט נישט genocide, ס'געשעט נישט, ס'געשעט נישט genocide אין א עכטע וועלט, אויב יא איז עס מיט א לאנגע לאנגע history פון עכטע hate וואס איז נישט דא דא. ס'איז דא איין המן וואס איז דא אפגעמאכט צו טון עפעס ווייל ער איז א אייניקל, די Persians זענען נישט קיין מלאכים, די Persians זענען נישט קיין מחותנים מיט אידן בכלל, די Persians וואוינען ווייט אוועק פון ארץ ישראל, זאגסט די אדומים אדער די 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 פלישתים, אונזערע אונזערע שונאים, פיין, די פרסים זענען נישט אונזערע שונאים, די פרסים וואוינען היינט יא, אבער אבער זיי וואוינען ווייט אוועק, ווער ווייסט זיי exist ן אפילו. וועגן דעם ס'איז נישט מסתבר צו זאגן אז אחשורוש וואלט אזוי שנעל געזאגט יא גיי הרג'ע מענטשן, דאס האט נישט קיין שום היגיון. יעצט 10,000 ככר כסף, המן האט נישט די געלט, no way. העראדאטוס שרייבט אז די income פון tax פון 127 מדינות אין די תקופה פון אחשורוש איז דרייצן טויזנט ככר כסף. עס איז פשוט נישט נישט שייך אין די וועלט אז המן האט די amount פון געלט, דו רעדסט דו רעדסט taxes פון די גאנצע empire, ס'איז plain נישט שייך, ס'קען נישט זיין. איז ווי קומט ווי טרעפט המן 10,000 ככר כסף? וואס המן זאגט אחשורוש איז א מורא'דיגע עצה. נעם די גאנצע people וואס זענען פראבלעמאטישע people, וואס לעבן זיך זייער state within a state און זיי destroy ען אונז ווי parasites, פארקויף זיי פאר עבדים. לעבדם, און ס'וועט ברענגען א ריזיגע income פאר די פאר די פאר די 10,000 ככר כסף אשכול על ידי המלאכה, איך נעם זיך אונטער צו שרייבן ס'וועט דא אריינקומען 10,000 ככר כסף פון די income פון פארקויפן אנשים נשים וטף אלס עבדים, דאס וועט אריינברענגען א ריזיגע market, ס'וועט אריינברענגען עבדים, עבדים קאסט אסאך געלט. יעצט, המן זאגט עס נישט, המן implied דאס, און דאס מיינט אחשורוש. וואס המן טראכט? המן טראכט איך האב געזאגט לאבדם דאס מיינט אויך לאבדם. איך האב נישט געזאגט קיין ליגנט. אם על המלך טוב יכתב לאבדם. ועשרת אלפים ככר כסף אשכול המלך להביא לגנזי המלך. וישם המלך טבעתם מעל ידו וידעו למה נמדתו האגגי צורר היהודים. פארשטייט זיך דא די מגילה רעכנט אויס זיין יחוס ווייל ס'איז וויכטיג צו וויסן זיין יחוס ווייל דא איז ער living up to his name. צורר היהודים מ'געבט אים נאך א שיינע טיטל נאך אויכעט ווייל דא האט ער זיך וואויל פארדינט. און ווייטער די מגילה paint א געוויסע caricature פון אחשורוש אז ער האט נישט קיין שום פראבלעם אריינצושרייבן א גאנצע פאלק. לאבדם, whatever ס'זאל מיינען, מיט פרעגן קיין פרטים, פרעגן פאר proof, פרעגן א second opinion, גארנישט, פיין, דו ווילסט זאגסט, די געלט, איך דארף שוין אפילו נישט קיין געלט, ס'א פראבלעם, למלך אין שווה להניחם האסטו מיר געזאגט, איז הכסף נישט ויאמר המלך להמן הכסף נתן לך, והעם לעשות בכתוב בעיניך טו וואס דו ווילסט. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון בשלוש עשרה יום בו, ס'איז י ג ניסן בו ביום, יא ס'איז מורא'דיג, יא המן איז געגאנגען מאכן די פור, בו ביום איז ער געגאנגען שרייבן די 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 דאס, ויכתב כל אשר ציוה המן אל אחשדר פני המלך ואל הפרחות, צו די אלע governments, צו אלע אנדערע נישט municipalities, אלע אנדערע provinces, אל מדינה מדינה ואל עם ואל שרי עם ועם מדינה מדינה כתובה לעם ולעם כשם בשם המלך אחשורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך. אזוי האט מען עס געשריבן, מען האט addressed יעדעם איינעם אין די לשון ווי מען דארף, יעצט גייען מיר עס שיקן, ונשלוח ספרים ביד רצון מקום מדינת מלך וואס איז געווען להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן טף ונשים מיום אחד לחודש תמוז לחודש אדר ושללים לבאות. ס'איז ממש להשמיד להרוג ולאבד. פאשעגן הכתב, דער צעטל, לנתן דעת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל יעדער קען זען להיות עזים יום הזה, יעדער זאל זיין גרייט, מ'זאל עס אויפהענגען אויף די גרויסע poles אינמיטן שטאט יעדער זאל זען, און טאקע רצים יצא דחיפות מדבר המלך והדת ניתן בשושן הבירה. איז ערשט מ'האט די ערשטע פלאץ ווי מ'קלאפט עס אויס איז אין די capital, דאס איז די נייע law וואס איז אריין אין אפעקט, והמלך והמן ישבו לשתות פארשטייט זיך אזוי ווי יעדע זאך אין די מגילה געשעהט ביי א party, איז המלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. וואס מיינט נבוכה? ניין, נבוכה מיינט נישט sad. נבוכה מיינט confused. נבוכה מיינט בארץ. מ'האלט נאכנישט ביים זיין sad. די ערשטע זאך איז פשוט תדהמה. גראדע והעיר שושן מיינט אפשר אפילו לאו דווקא די אידן. די עולם פשוט, וואס איז דא געשען יעצט? Where did it come from? יעדער איינער, מען קען דאך די מענטשן. מאך את הייסע, זיי האבן מאדנע מעשה. מען קען הרג'נען להשמיד להרוג ולאבד, דיין next door neighbor, די מענטשן דיין ווען, פארוואס? וואו איז די עולם פשוט ארום געווארן complete, וואס איז דא געשען? זאל איך פארליינען די נוסח פון די בריוו וואס אחשוורוש האט ארויסגעשיקט? האט מען שוין צופיל פארגעליינט היינט. ווייל איך האב די בריוו, איך האב די נוסח. דאס איז די נוסח? יא? אין די Septuagint שטייט די גאנצע בריוו. איין מינוט, איין מינוט. אין די Septuagint דא אין אסתר האט ער, איז כ'האב, עס איז געשריבן געווארן אויף יווניש, אבער איך קען נישט קיין יווניש, איז כ'וועל דיר פארלערנען ווי אזוי שרייבן אויף די ענגלישע translation. די יווניש איז דאך אויך א translation. וואס איז, וואו איז די בריוו דא? אה, דא אונטן. ווי די בריוו? The great king writes thus to the rulers of inferior governors of 127 provinces from India to Ethiopia who hold authority under him, ruling over many nations and having obtained dominion over the whole world, I was minded to make the lives of my subjects continually tranquil. איך וויל אז יעדער זאל האבן א גוטע לעבן. Desiring both to maintain this kingdom quiet and orderly to its utmost limits, and to restore the peace desired by all men. יא, beautiful לשון, יא, beautiful בריוו. One of my counselors, how this shall be brought to pass, Haman, who excels in soundness of judgment among us, מורא'דיגע קלארע מענטש צווישן אונז, had been manifestly well inclined without wavering with unshaking fidelity, איז מורא'דיג געטריי, and had obtained the second post of the kingdom as משנה למלך, informed us that a certain ill-disposed people is mixed up with all the tribes throughout the world, opposed in the law to every other nation and continually neglecting the commands of the king. So administered by us is not quietly established. די מענטשן זענען א bother to the kingdom. Having then conceived that this nation, alone of all the others, is continually set in opposition to every man, meaning זיי זענען unique און זיי זענען introducing as a change to foreign code of laws and injuriously plotting to accomplish the worst of evils against our interest and against the happy establishment of the monarchy, we signify to you the letter written by Haman, who was set over to the public affairs and the government, to destroy them all utterly with their wives and children with the swords of their enemies, without pitying or sparing any of them, on the fourteenth day, fine, און finish מיט ענדיגן מיט זיי און one day מיט זיי אלע הרג'נען, and may hereafter secure to us continue the well constituted state of affairs, עס וועט זיין שלום ושלווה השקט ובטח, עס וועט אלס זיין בסדר. דאס איז די נוסח פון די בריוו, ס'איז זייער א אלטע נוסח, דאס איז שוין צוויי האלב צוויי איבער 2200 יאר אלט, על כל פנים איז דאס איז דער פרק. על כל פנים, לסיכום. לסיכום, המן האט דא באקומען א גרויסע promotion. המן האט באקומען א גרויסע promotion, יעדער בוקט זיך, מרדכי היהודי בן קיש איש ימיני בוקט זיך נישט צו המן האגגי, און דאס איז מעורר אין המן עמלק במלוא במלוא די גאנצע embodiment פון עמלק, און ער וויל להשמיד להרוג ולאבד. און מ'האט געזען די beautiful לשון הרע וואס ער זאגט דא, לית דידע לישנא בישא כהמן, ער זאגט אזוי שיין לשון הרע זאגן חזל, אזוי גוט. ער זאגט, און דאס איז אז זיי זענען א עם אחד וואס איז מפוזר ומפורד בין העמים, זיי לעבן אין א state within א state, under א cover of דתיהם שונות מכל עם, און דאס נוצן זיי, און למעשה דתי המלך אינם עושים, זיי האלטן נישט ביים ארבעטן וועגן דעם קענען זיי עס נישט טון אליין, איז ממילא זיי זענען א parasite וואס האט נישט קיין אייגענע existence, זייער אייגענע existence איז ווייל suck ן אונזער לעבן אוועק פון אונז. און ממילא למלך אין תשובה להניחם, אויב אונז לאזן זיי לעבן גייען אונז שטארבן, ס'איז ווי א באקטעריע. און און אחשורוש זאגט דאס דארף ער נישט קיין געלט לעבדם, יעצט לעבדם לכאורה האט אחשורוש געמיינט מיינט ער slavery, אבער המן מיינט להשמיד, להרוג, ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן טף ונשים ביום אחד, ושללים לבוז by the way, שללים לבוז. והעיר שושן נבוכה.